Lasonsi prekjam alongri along ta MLA kilik nangleji dokdok apor armu kachesan, armu kachepa-okdun arjupon longbomlo. Kedamtang Jangmipo niphai hini arni Bharatiya Janata Party asong atum Tebokhet Tarabasa pathu aklam along election campaign rally pemanponlo. Lapen ongdung methang methang asong aphan kache-o pen kaprek asong along kachepa-okdun sitame dolo. Sita BJP amei jutdet pen porphai krehini apor malom Bonghom Thari PS pen APHLC asong mate Congress pen Alliance Party aphan ning kachethe pen ajok pini lethot sitame APHLC asong along chepa-okdun tanglo. Lapen abarim Bharatiya Janata Party mate BJP worker mate rat asai klembang Sanjoy Rongphar sitame BJP asorkar along penang an rat asai klemdundet sitame ajat avarsai kelongdunde pen ajok Congress lapen APHLC Alliance asong along puthot vangjuilo. Lapen Phuloni constituency APHLC amaiphu lapen ari sangho atum sitame mesen pensi dengponlo. Tangte pi apotsi nanglitum aphan pini nelitum APHLC asai hem along media aphan nangchopha nangkok ma pulotangte pini ning karong alam nelitum Phuloni constituency Bonghom Thari PS along India Alliance a candidate aphan kepahai vekji pu labangso ning kachethe ning kacheparong pensi pini BJP a party chokche khei aphan labangso keraikom ave pu ajoksi pini abangke BJP che-osi India Alliance a party along alanglitum nangchepa-okdun. Lasi labangso aputhaksi nanglitum media aphan chohanglo. Lasi lahenlo don atum, kadokave media kelang akorte ingjir lapen rat det aphan ta neli ahin pen choningrilo. Non kevangji MLA election abangke ilitum India Alliance a candidate aphansi ilitum vote pahaipon vek nangji pu alamthe abangke lahenlo. Lapen ilitum pini BJP kechari ningkan krehini lo Karbi Anglong arlo, sitame pini Hemprek alam nangchobai pen alanglitum political amunapha nangke-en abangke ilitum chokche. Lapen pini Hemprek labangso issue nang-en pen pini Orunodoi nane kopine ahemso amen pen ilitum Hemprek labangso issue abangke nangpatengne det abangke ilitum manghumeme alam. Lasi ilitum laso sentiment abangke nangkepavirji aphan, nangpadailutji aphansi pini Orunodoi lapen hemso labangso issue an amatsi pini abangke Sixth Schedule ingtang nangji lapen ke Karbi Anglong arji dingklui pen akemang Article 244A halabangso pachun nangji pu abangke pini kachitengne det ason. Lasi laso abangke manghu nangnelo kadokave BJP along kedo rat atum sitame kadokave aphan sitame neli labangso media through pensi nanglitum aphan choningri ponlo, non kevangji arni abangke BJP chokchelo apotsi, non kevangji arni abangke India Alliance a candidate, dak Diphu LA pen abangke J.I. Kathar sir si thurponlo, labangsi tarik sirkep arni April achiklo, la KC arjan along vote jok pen ongdung a vote pahai pon nangpo pusi neli ahin pen choningri pon. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.